Mo. Yey, bawukazi mna amabhinqa mna ndiwayekile. Bawukazi, yazi, funeka Akonyana. sinanazele kuthiwa i-Valentine's, i-Valentine's Kabani? Valentine's Nga mna ndingugququ bawukazi. Ya, mkenzele. Andisokoliswa yiloo nto mna. Ya. Awuzuza neento zangapha. into zaseMelika. Uze nazo wakho. And futhi uyawuzubone bawukazi ngale mini yale 14 kaFebruary. Usola abantwana babhizi kuyathengwa oo-teddy bear bayafetshana ezintwezi. Abenzeleni lo. Ziyafetshana sibonisa amanyala nethi kum. Mna Valentine's no Valentine's no more nditheni. ingathi abantu abayazi laa nto bawukazi. Le ntwana uValentines. Yeah. Yeya kulo le ntwana uFather Christmas. Usanta Santa Claus. Ya, awubaboni banxiba bomvu bobabini. Zibhancana nabantu ezinkunkuma. Ujonga uyayazi uValentine's bawukazi ndikuphimbayo. Le ntwana yayibanjiwe. Ya. Apha eSanalbhantsi le ntwana 10 years ibhantinta le ntwana. Hayi man, le ntwana bengabantu angaxesi na le ntwana. Ana exesi sadraft abawukazi uba sisuswa kule ntilongo sisiwa exesi kungenxa yeminyaka esihlele iba mininzi. Ya. Endisigqiba nokutya. Hayi, mna into endiyicaphukelayo Le ntwana lena bawukazi yayisenza amanyundululu le ntwana phakathi siseleni itshatisa abantu. Itshatisa amadoda inkonkodi. Sokuphosesa Namabhinqa ke itshatisa wonke umntu mani bawukazi. Yabanjwa le ntwana ngamaphulo ayebulalela ngapha. Ya, yazi into endiyicaphukelayo mna yile nto ngoku caba ngoku. Sizawunanazela ngoFebruary Hayi suka. Fondini amadoda kubuhlungu ngoku indoda funeka ithenga u-teddy bear okanye ithenga ikhadi. Imali yothenga into zotya funeka uthenga amakhadi aculayo. Ndakhe ndalahlwa ngomnye umntana wangapha eQeberha bawukazi ngenxa yoba ndingathenganga nto ngale valantshontsho. Ndabe ndisithi jonga yeyaseMelika le nto ndiyakuthanda ukuthanduka. Abantwana andazi noba imali yintoni. Usiziwe bawukazi ufuna kunanazelwe ephendini kuphekwe kuthweni le Valentines. Uthi hayi sazimanya ngeqhina lomtshata ndithi uzimanya nabani eqhineni ndintoni eqhineni. Qhina leqoba bawukazi. Ewe bawukazi. Wes wena unxibi nesuti bawukazi uyintoni emaqhineni. Bani bawukazi mna. nale eMureni uSanta lo. Ya. Le ntwana yihe lapha eSanta phesha kweGreen Bushes. Ndiyayibona entwana zenza lapha ezi. Le ntwana le bingavasi le inamazipho amakhulu kwathiwa Santa Claus. Bawukazi. Hey bawukazi kodwa ngaphandle kwakho ndintoni? Eyami iValentine ndawutya nawe mna. Awutya nawe. Bawukazi mna amabhinqa andiwathembanga. Andiwathembanga ndake ndaqathwa lelinye ibhinqa Fondini. Lathi mandiye phaa kowalo. Akukho bantu. Xa ndifika phaa kowalo ndafika kungekho bantu nyhani. Akukho kwalona. Bawukazi. Ndiqonda ndize ndingxamile bawukazi. Ndathi hayi. Ndake ndiwathembe mna. Ndake ndathi bawukazi omnye silele bawukazi. Nyhani ke lo mntana andibize kokwawo. Ndiye kokwabo. Nyhani kunale Valentines le. Ndifika ugalele iflawa uqala emnyango bawukazi uthi zakwenza zithi. Ubugqwirha ke. Bugqwirha. Abantwana. Ulayita amagandlela bawukazi ndathi baleka. Ibhedi nolava ndabaleka bawukazi. Yabona ke into zakwenzeka uza kufika apha kwendawo entanyeni uphuma amagazi ezaa nto zabelungu ze-Illuminati. Lo mntana bawukazi undibekele ama-hand boy phezu kwebhedi undiphethele isabhokhwe. Ufuna unukuneza nethi kum bawukazi. Bawukazi. Ungomba. Wawubalekile because ufuna ukubula ukwenza ezaa nto zaseMelika. Ukulo mntana kum. Ukulo mntana ufuna undenza u-50 Shades. Okay. Ndiyayibona la mfaniso phanya. Nethi kubani bawukazi? Thina. Lo mntana ndithi sesingenile bawukazi apha kwabeyathi undiphuza intamo le. Uyandiluma. Uyabuza ndiyazi love bite. Ndinjani le nto le? Uyaniluma amadoda. Bawukazi. Uzifakile wena. Hamba ndisifaka bawukazi. Uzifakile. Hamba ndisifaka bawukazi.